kui algab muusika, teen koha peal liikumist paremale, vasakule, paremale, vasakule, kätel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, teen metsa. 1, 2, 3, 4. Vaatan, jõuke, käsi, taha, vesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tuleb külg liikumine. Samm juurde, samm. Samm juurde, samm. Samm juurde, samm. Samm juurde, samm. Käed põlvele, põlvele, põlvele. 1, 2, 3, 4, pusale. Pusale. 1, 2, 3, 4. Põlvele, põlvele. 1, 2, 3, 4, pusale, pusale. 1, 2, 3, 4, pöial. 1, 2, 3, 4, refrään. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ujun ette, 1, ujun taha, 2, vesi veski, 1, vesi veski, 2, vesi veski, 3, vesi veski, 4, joon vett, 1, joon. 2, joon, 3, joon, 4, joon, tõstan põlve, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, koha peal liikumine, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18 pidi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tuleb külg liikumine. Samm juurde, samm. Samm juurde, samm. Samm juurde, samm. Samm juurde, samm. Näoga. Samm juurde, samm. Samm juurde, samm. Samm juurde, samm. Samm juurde, samm. Käega arvad. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Loen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vesi. 2, 3, 4, käed põlvele, põlvele, 1, 2, 3, 4, pusale, pusale, 1, 2, 3, 4, refrään, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ujun ette, 1, ujun taha, 2, vesi veski, 1, vesi veski, 2, vesi veski, 3, vesi veski, 4, joon vett, 1, joon, 2, joon, 3, joon, 4, joon, tõstan põlve, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, uuesti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ujun ette, 1, ujun taha, 2, vesi veski, 1, vesi veski, 2, vesi veski, 3, vesi veski, 4, joon, vett, 1, joon vett, 2, joon vett, 3, joon vett, 4, tõsna põlve, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kükki alla, püsti. Kui algab tantsumuusika, siis teeme koha peal liikumist. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mets, vaatan juge, vesi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tõi kõrvale, tagasi, samm juurde, samm, samm juurde, samm, põlvele, 1, 2, 1, 2, 3, 4, pusale, pusale, 1, 2, 3, 4, uuesti, pusale, pusale, 1, 2, 3, 4, kalas, ujun ette, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, vesi veski, 2, 3, 4, joon, 1, 2, 4, tõsta põlve, 1, 2,
3. 4. Koha peal. 1. 2. 3. 4. Teispidi. 1. 2. 3. 4. Külg liikumine. 1. 2. 3. Näoga. 1. 2. 3. 4. Käekaared. 1. 2. Ümber enda. Teistpidi. 1. 2. Ümber enda. Luen. 1. 2. 3. 4. 1. 2. 3. 4. Vesi. 2. 3. 4. Põlvele. Põlvele. 1. 2. 3. 4. Pusale. Pusale. 1. 2. 3. 4. Nyt lähen. Ujun ette yksi ja ujun taha kaksi ja viis veski. 2. 3. 4. Joon vet. 1. 2. 3. 4. Sitä põlve. 2. 3. 4. Uuesti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ujun. Tagasi. Vesi veski. 2. 3. 4. Joon vett. 1. 2. 3. 4. Tõstan põlve. 1. 2. 3. 4. Kükki alla, püsti.